Tangut, Buyurun beyim. bu Anadolu'daki hayvanların etleri pek lezzetlidir. Lezzetlidir beyim. Alaaddin'in sarayında yemek çıkmaz anlaşılan. Etleriniz çok lezzetli. Durduramıyorum kendimi. Ye ye. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Evet, sadede gelelim. Beyler biat etmek isterler. Ögeday'ın devletine tabi olmak isterler. Duyduklarım doğru mudur beyler? Doğrudur. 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 Neden bizimle olmak istersiniz? Bey olup sizinle büyüyebilmek için. Size dur diyemeyeceğimiz için. El ele verip daha da güçlü devletler kurmak için. Keşke beyleriniz, sultanlarınız da sizin kadar zeki olsaydı. Sizin gibi beylere her daim ihtiyacımız vardır. Sizinle birlikte olmak bizim için tehlikedir. Karşılığında ne alırız? Karşılık? Getir! Aç aç. Herkes mutlu olacak. Eyvallah. Herkes. Hazır mısın Ulu Bilge?